Merhaba arkadaşlar. Otoklinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu hava karlı, hava soğuk, bu sıklıkla yaşanabilen marşa basıyorsunuz. Tık sesi var, aracı çalışmıyor. Bunun sebebi nedir? Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Yapabileceklerinizi anlatmaya çalışacağım. En azından bu konuda fikriniz olursa daha kolay çözüme ulaşabilirsiniz. Elinizden gelen bazı şeyleri de yapabilirsiniz. Anlatmaya çalıştığım olay şöyle, yani marşı açtınız. Marşı çevirdiniz. Tık. Başka hiçbir şey yok. Sadece tık sesi geliyor ama tık sesi geliyor. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Tık sesi geliyor. Lakin araç çalışmıyorsa bunun sebepleri nelerdir? Bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi geçelim motorun ön kısmına. Evet, şimdi motorun ön kısmına geldik. Dediğim gibi aracınızda tık sesi var ama aracınız çalışmıyor. Buna sebep olabilecek etkenleri anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar, buna sebep olabilecek etkenler 3 tanedir. Bir tanesi, aracınızın aküsü bitmiştir. Özellikle soğuk havalarda böyle zayıflamış aküler soğukta tamamen kendini koyuverir ve akünüz bitmiştir. Eğer ki akünüz bitmişse bu sorunu yaşayabilirsiniz. Onun dışında eğer ki akünüzün sağlam olduğunu varsayıyorum. Yine marşa basıyorsunuz, tık ediyor, kalıyor. Bakın, şu gördüğünüz parça marş motorudur, marş dinamosudur. Bu parçanın üstündeki şu kablolar, bakın bu kabloların herhangi biri, özellikle şu kırmızı kablo, bakın şu kırmızı kablo ya da şu kablo, bunların herhangi biri kopmuş, çıkmış ya da gevşemiş olabilir. Eğer ki bunlarda kopma, çıkma ya da gevşeme olursa siz marşa basarsınız, hiç ses gelmez. Bakın, bu önemli. Az önceki söylediğim gibi tık sesi değil. Buna marşa basarsanız hiç ses gelmez. Çünkü siz marşa bastığınızda akünüz var. Bu kablolar sağlam yerinde, bastığınızda bu marş motorunu çevirir. Ama bu kablolar herhangi biri çıkıksa, gevşekse, kopmuşsa siz marşa basarsanız hiçbir ses gelmez. Aracınız da çalışmaz. Ama bu dediğim gibi, eğer ki bu kablolar yani çıkmışsa, bu kablolarla ilgili çıkmasıyla ilgili bir sorun varsa, araçta marşa basarsanız hiç ses gelmez. Hiç ses gelmiyorsa odaklanmanız gereken yer bu kablolardır. Ama konumuz tık ses geliyorsa, ya marş motorunuz takılı kalmıştır, bazen soğukta olabiliyor. Üzerine hafiften çekişte böyle yavaş yavaş vurmayı deneyin, bazen böyle kendini salabiliyor. Ya da aracınızın marş motorunun kömürleri bitmiştir. Marş motorunun kömürleri bittiğinde marşa basarsanız marş tık eder, kalır. Yani anlayacağınız, ya aracınızın aküsü bitmiştir, ya aracınızın marş motorunun kömürleri bitmiştir ya da marş motor takılı kalmıştır. Bu üçüne odaklanırsanız, aracınız marşa bastığında tık ediyor, kalıyorsa sebepleri budur. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.